Vuako i byikulu naswona bya hlamarisa. Misava ni vutomi swi rharhanganile hi ndlela yo hlamarisa. Xana swi sungurise ku yini? Buku ya le Bibeleni ku nga Geneza yi vula leswaku ku ni Muvumbi. Kambe vo tala a va swi twisisi hi ku helela leswi buku leyi yi swi vulaka hi ntumbuluko. Van'wana vo ehleketa leswaku leswi yi swi vulaka ko va ntsheketo. Kambe xana leswi Bibele yi swi vulaka hi masungulo ya vuako a swi twisiseki? Van'wasayense va ringanyeta leswaku vuako hinkwabyo byi na 14 biliyoni wa malembe byi ri kona. Leswi swi kombisa leswaku vuako hinkwabyo byi ve ni masungulo. Bibele yi yi veka erivaleni mhaka leyi. Genesa 1 vhesi 1 yi ri, Eku sunguleni, Xikwembu xi tumbuluxe matilo ni misava. Bibele a yi boxi leswaku sweswo swi endleke rini kumbe leswaku vuako byi sungurise ku yini. Ku ri na sweswo, yi dzika ngopfu eka swiyenge swa 6 swa nkarhi wa ku vumbiwa ka swilo laha misaveni, leswi Bibele yi swi vitanaka masiku. Xana Xikwembu xi endle misava hi masiku ya tsevu lama leheke tiawara ta 24 hilaha vanhu vo tala va ehleketaka hakona? Nikatsongo. Rito ra Xiheveru leri tirhisiweke eBibeleni ro vula siku ri nga ha kombetela eka ku leha ka minkarhi yo hambana-hambana. Bibele yi tlhele yi katsakanya masiku ya tsevu ya ku tumbuluxa tanihi siku rin'we. Siku ha rin'we eka Genesa ndzima 1 ri nga ha va ri teke nkarhi wo leha. Ndlela leyi mutsari a hlamuselaka rungula leri ha yona na yona i ya nkoka. Mutsari u hlamusela minkarhi leyi ya ku tumbuluxa hi ndlela leyi munhu wa laha misaveni a ta yi twisisa ha yona loko a yi vona. Loko a ku ri na loyi a a ri kona, a ta va a vone swiendlakalo leswi sunguleke hi nkarhi wo karhi kutani swi ya emahlweni swi endleka hi ku landzelelana. Hiloko ku vonakala ku humelela exibakabakeni, ku hambanisa nhlikanhi ni vusiku. Misava a yi funengetiwe hi mati, naswona vuhava a byi tele hi moya. Mapapa yo dzwihala lama humaka eka mati lama funengeteke misava ma vumba xibakabaka, mati ma tshwa, ivi ku va ni misava leyi omeke. Kutani ku sungula ku mila swimilana, xibakabaka xi pfuleka leswaku xi humesa dyambu ni n'weti. Xikwembu xi vumbe swivumbiwa leswi hanyaka elwandle ni swivumbiwa leswi hahaka emoyeni. Eku heteleleni, Xikwembu xi vumbe swiharhi leswi hanyaka laha misaveni ni vanhu. Hi ku fambisana ni rungula leri nga eka Geneza, Bibele yi ri, Ina, yindlu yin'wana ni yin'wana yi akiwa hi munhu, kambe loyi a akeke swilo hinkwaswo i Xikwembu. Leswi Bibele ku nga riki buku ya sayense, a yi hlamuseli mhaka yin'wana ni yin'wana hilaha van'wasayense va endlaka hakona. Kambe leswi yi swi vulaka hi ntumbuluko swa twala swi tlhela swi twisiseka. Bibele yi tlhela yi hi nyika tinhlamulo leti twisisekaka ta swivutiso swin'wana swa nkoka. Xana pulanete ya hina yi endliwe hi xikongomelo? Xana hi xihi xikongomelo xa vutomi? Xana vumundzuku byi ku khomele yini? Leswaku u kuma tinhlamulo ta le Bibeleni, nghena eka jw.org kumbe u tata fomo eka website ya jw.org u kombela ku endzeriwa hi un'wana wa Timbhoni ta Yehovha.